Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Diosca mana shujtayanchu, Diospaj juyaica mana shujtayanchu, paipaj juyaica manataj ashayanchu. Quishpichingapaj pai ñaupaman allichishcaca manataj shujtayanchu. Quishpirinaca Cristo cruzpi huañushcallamantami Diosman cutirij juchayujcunaca crishpalla quishpirincuna. Dios nirca shuj punlla chayamungami, cai mundota ñuca caiman chaiman cuyuchina. Shinapish huaquin imacunaca mana cuyuchishca cangacunachu. Shujtaj shimicunapica chayangami shuj punlla, maipimi cai mundoca llapishca shina canga, cutin chaimanta llujshinaca mana tiyangachu. Chai punllacunami cambaj causaiman shamucuncuna. Ashata chai manataj shujtajyajcunapi yuyai. Mandaj Dios ima shina canapica manataj shujtajyanchu. Diosca mana shujtajyashcachu. Cai ñucanchij punllacunapi chasquishca cangapaj nishpa imapi mana shujtajyashcachu. Diosca paipaj jucha illaj canapica manataj shujtajyanchu. Tucui ñucanchijca juchayujcunami canchij. Chaimantami Mandaj Jesusca shamurca, shinallataj cruzpi huañurca. Paimi cambaj ñucapaj juchacunamanta huañurca. Diosmi cambaj juchacunata japirca, shinallataj Cristopaj jahuapi churarca. Chashnallataj paipaj jatunta llaquichinapipish manataj shujtajyanchu. Shuj jatunta llaquichina punllami chayamugrin. Ñucanchij Diosca rupachishpa tucuchij ninami. Cutin ima may sumajtami nisha nini. Diosmi canta juyan. Shinallataj cai ratollatajmi perdontapish juyaitapish cusha nin. Diosmi perdonai tucun mashnalla juchata rurashcata. Diosmi tucuita Cristomanta fichai tucun. Ima allita can rurashcamantaca mana canchu. Catijpica Dios rimashca shimicunami manataj shujtajyan. Tucui gentecunaca jihua shinallami. Paicuna sumaj cashcapish jihua sisa shinallami. Jihua chaquirijpica sisapish urmanllami. Ashtahuanpish Mandaj Diospaj shimica huiñaita pajtacungallami. Chashna cajpica shuj punllami Bibliata pascashpa nircani: Mandaj Dios, chasquinimi, crishpalla caica cambaj shimimi. Chaimanta ñaupajmanca Dios quillcachishcacunata rimashpaca allimi yachani Dios rimashca shimicunata huillacushcata. Shuj causaj shimimi. Cutin tucuripica quishpirinapaj ñanca mana shujtajyashcachu. Tucui cai huatacuna Dios mandacunman yaicunaca chai shinallatajmi catin. Jesusca cashnami nirca: Ñucamari ñanpish, cashcata huillajpish, causaita cujpish cani. Yayapajmanca pipish ñucallamantami shamui tucun. Diosca manataj shujtajyanchu. Shinapish canca mushujyanami cangui. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.